Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫынсене транспортпа турттарассипе ҫыхӑннӑ саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Малашне ҫӑмӑл машинӑпа ҫынсене ҫула илсе тухакансенчен ҫирӗп ыйтма пуҫлаҫҫӗ, вӗсен ӗҫ йӗркине ҫивӗчлетнӗ. Ку тата ытти ыйтӑва паян Чӑваш Республикин Правительствин пайташӗсем пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсен категорийӗ 57 таран ҫитнӗ. Донецк, Луганск халӑх республикисенче Запорожье тата Херсон облаҫӗсене тӑшманран тасатнӑ паттӑрсене, вӗсен ҫемйисене тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме йышӑнчӗҫ. Унта контрактпа хӑйсен ирӗкӗпе кайнӑ салтаксем те кӗреҫҫӗ. 2014 ҫултанпа Луганск халӑх милицин йышне кӗнӗ арҫынсем Вӗсен ҫывӑх ҫыннисем те ҫак пулӑшӑва илме пултараҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ паттӑр вилнӗ пулсан та унӑн тӑванӗсен ҫак пулӑшупа усӑ курма май пур. Усал шыҫӑпа чирлекенсене пулӑшас енӗпе республикӑра ятарлӑ программа пурнӑҫланать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче унӑн 2022 ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Малашне цифра технологийӗсемпе тата анлӑрах усӑ курасси пирки калаҫрӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин сывлӑх сыхлавӗн пӗрремӗш звенине ҫӗнетесси программӑпа хӑвӑртрах усӑ курса палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме хушнӑччӗ. Чӑваш Енре 2024-мӗш ҫула палӑртнӑ планпа килӗшӳллӗн 19 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫма, комплекслӑ юсав ӗҫӗсем ирттерме, пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн уйрӑмӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Бюджетра ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 115 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Нумай ҫул вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшса ӗҫлекенсене те хавхалантарма палӑртнӑ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче ятлӑ ҫӗнӗ звани кӗртрӗмӗр. Ӑна тивӗҫес тесен учителӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ е Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ звани пулмалла. Вӗсен вӗренӳ ӗҫӗнче 25 ҫул ытла ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Петр Ильин, Николай Скворцов.